si las personas compran cada vez más y más mascotas y estas dejan de ser perros y gatos y son animales exóticos y luego son abandonadas, como de hecho pasa cuando la gente se aburre de las cosas. El problema son las especies invasoras. La administración madrileña nos dejó tirados a medio camino y yo me tuve que comer un marrón de dimensiones estratosféricas. Cuando en la Comunidad de Madrid se encuentra una serpiente pitón, o una iguana o un mapache, lo que hace la Comunidad de Madrid es eutanasiar,